Hola, soy Andrés, como todos ya sabéis. Se viene canción para el canal. Bueno, yo no digo nada más. Este es un top 10 de los animales de Playmobil favoritos, de mis favoritos. Venga, empezamos. Top 10. Top 10, la marmota. Tiene los ojos, bueno... Por cierto, el top 10 es entre mis favoritos el que menos me gusta, vale. Y el top 1 el que más me gusta entre mis favoritos. Esta, la marmota, está en el top 10 porque claro, al ser tan sosa, porque solo es marrón, y con los ojos negros, pues bueno, pues podría tener más color, ¿no? Venga, siguiente. Top 9. El ornitorrinco. ¿Vale? Es muy bonito. Bueno, es precioso el ornitorrinco, pero bueno, al ser una pieza pequeña, pues cuando queremos jugar con los Playmobiles no se puede... Pues no podemos jugar mucho con esta pieza, ¿no? Al no ser movible. Top 8. El panda rojo. Muy bonito. La cola se le mueve. Y bueno, está en el top 8. Top 7. El delfín. El último animal. Nada, eso no hay más. Top 7. El delfín. Se le mueve la cola. Y siguiente, venga. Top 6. El tiburón martillo. Es muy bonito. Luego está aquí el grande, que la boca se le abre y se le cierra. Y luego está el bebé también, la cría. Aquí están los dos. Top 5, la jirafa. Esta es la cría y esta es la mamá. Son muy bonitas. Mirad, se les mueve el cuello hacia abajo. Y las piernas también, las patas también se les mueven. Top 4, el alce. Un animal de Wiltopia. No, el alce no es de Wiltopia, que diga. Se le mueve la cabeza hacia abajo. Es muy buen animal, me encanta. Vamos, es muy bueno, me encanta. Es súper bonito. Vamos, es que es precioso. Venga, siguiente. Top 3. Oso hormiguero. Vale, viene en la caja del McDonald's. Aquí está la tarjeta y el Playmobil. Bueno, aquí están todos sus datos, si lo queréis leer. No sé si se lee bien. No se lee muy bien, la verdad. Bueno, pues este es de Wiltopia. Se le mueve la cabeza hacia abajo. Bueno, también la cola y ya. Uy. Top 2. La tortuga. Aquí está la tarjeta suya. También la caja de McDonald's. Una versión más antigua y la moderna. La que... Bueno, estas también son de Wiltopia, ¿eh? Animales muy bonitos. Venga, siguiente. El 1. Redoble de tambores. Y el canguro.
precioso porque se le puede sacar a la cría. Así, a ver si sale. Uy. Bueno, pues ahora no, así. Sí, aquí está la madre y la cría. Bueno, amigos del rincón, hasta el próximo vídeo. ¡Oh, sort! ¡Adiós!